Radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta un bia mas awe cayente cayente awe djabierne dia internacional di Bulafon. Nos ta cayente cayente ke informacionnan deportivo pa bo. Manera semper mi ta abri programa aki saludando Erika Mercera y tambe Watty Merenciana. Ku aya e wòrdu aya den exterior na Colombia. Kabes di mundo! Esei ta Feliciano su lema pa wòrdu. Nos tei awe kantidat di informashon di deporte pa bo, deporte tantu lokal i tambe komo internashonal ke men di sinta stabil, sinta trankil pasobra awe Brochiki, Brochiki a. Retirá for di direktiva, tuma su retiro, el a retirá no, el a tuma su retiro for di direktiva di Juventus. Ke men nos ta bai djis un korto chikitu asina aki nos ta bai bin bek ke informashonnan kayente kayente, bala bala lipio bo te i nos ta bala bala we. Asina mes, nos ta back den nos informacionnan deportivo. Te prome yamada drenta IBM no a core bay. Aha. Bon tardi, no, mi ta kere ta Ibi, ta segun mi ta Max. Ah, ta Max. Ok, nos tin Max na linea. Max, un feliz, feliz, feliz tardi pa bo, Max. Pabien, bo ta den buelta di kuater. Bon tardi Felciano, bon tardi Renny y bon tardi Ibi cu ta scucha. Pasobra m'a pasa dilanti Ibi pa Ibi mi bisa cu mi yu no ta den gol ayera. Ta mi sanger mes ta den gol ayera. Sí, ba bai cu empate ayera, Ba bai cu un empate, un penalti, un penalti na empata wega. Bon hombre. Asina ba clasifica tambe na di cuater lugar de de pe buel di cuater. Ba hombre, awor cu mi ta cla. Bo ta cla? Mi ta kla pa mi bai topa Victory Boys. Bo bai topa Victory Boys. Victory Boys a tin un tremendo encuentro ayer. El a gana di Jong Holland 2-0. Asina caba na primer lugar den e e e pa e buelta di cuater y nan primer wega ta contra Scherpenheuvel. Ta pesey mi tin cu haci regla cu nan na mi. Asina. Na na nan dal mi nan dal mi cuater 4-0. Na dal bo 4-0? Sí. Dos wega m'a perde den den KSA sino un 4-0, un 3-0. Sí, ato e rei ke men konos bai mira un Scherpenheuvel den e buelta di kuater. Bon, Scherpenheuvel, Scherpenheuvel ta bin tur tur pa yega a final. Asina. Pa bole carga carga titulo un bia mas. Nos spera cu ta asina Max ba tende cu Alipio tambe a tuma su retiro for di directiva di Juventus. Awoy mi ta tende bo ta bisa. Si, el a tuma su retiro pa netamente asuntonan personal y familiar. Despues di tanto aña den nos futbol na Bonaire sigur den e parti di ta Parti directiva pa e ekipo di Juventus. Ta pesey mi ta mi awor ki mi ta e me lo yama tambe pa mi tende pasobra Ibi tambe lo yama. Sigur, sigur. Sigur, sigur Ibi mester lo drenta despues mi. Awel bon to. Pasa un bon dia. Ok, bon. Esey ta Max Wem ta contento, contento cu Scherpenheuvel a sa di keda den e cuaternan. Den awor ke ta den buelta di kuater, nan ta bai hunga nan prome partido den buelta di kuater ta kontra e punteronan di buelta di seis ku ta Victory Boys ku a sa di kaba ku dies punto riba e tabla di posishon. Ayera despues di gana di Jong Holland ku skor di 2-0. Pero nos tin e informashon ei djis aki rato na e pa bo, pero nos ta bai ku un par di informashon la nos duna bo loke ku nos tin. Actualmente nos ta djis pasa duna bo e resultadonan di NBA djayera rapidamente despues nos ta bin bek riba e sunan nos informenan nos informenan local. Den e caso aki nos salir cu NBA ayera ta tin total di sinku partido cu a tuma luga tabata entre ekipo di Raptors y Bucks cu a topa otro. Raptors ta gana di Bucks cu score di 97-93. Nos tin New York Knicks ta perde contra Chicago Bulls cu score di 19, 119-115. Grizzly ta gana Thunderbirds, Thunder, Thunderhawks, nos bisa, ok, Thunder, 152-79. Tambe nos tin ekipo di Suns ta gana di Piston cu score di 114-103. Trail Blazer ta perde cu Spurs. Score di 114 pa 83. Esei ta e weganan di NBA ku a tuma lugá ayera. Nos duna bo e resultado i tin weganan programá pa awe. Ta Pacers kontra Heat, bo tin Wizard kontra Cavalier, Hawks kontra 76er, Nets kontra Timberwolf, Rockets kontra Orlando Magic, Mavericks kontra Pelicans, Jazz kontra Celtics, Lakers kontra Clippers, Warriors kontra Suns. Esei ta e partidonan di NBA ku tin programá pa awe, djabièrnè, Dia Internashonal di Bulafó. Nos tin un hende na liña, laga nos ban wak nos oyente. Bo ta den aire. Felis tardi. Randy, un Saludo, bon tardi. Ibi. Sí, bon tardi, bon tardi. I tambe bon tardi na Feliciano da Silva, piloto portugues. Correcto Ibi, inteligente. Correcto, bon. Vamos Ibi ki ta Caramba, bon. inteligente. Mi ta contento si, Renny, cu tin un portugues cu a bin yuda nos aki na Boneiru. Correcto. E cu la traha duro, amo. E ta merece, amo. Voilà. Ami, ami ta apsetele como yu di Boneiru. Yu di Boneiru, bo. Sí, correcto, nan se aki nan. Antonia. Ba como ne, te sei te cosa. Ibi, ki bo tin na cachete pa nos awe? Bo sa kico ti alga dal mi duro, Randy? Kico asina? Bo sa e bro aya? E bro aya? No, no, mi ta cusa no bisa, e no a sali na careda. El a tuma su retiro pa asuntonan familiar y personal. Sí, pero un mi ta puntra pakiko tantu tempu asina aki kaminda ku e hòmber ke a pone su potret ku rug ya ku rugtas riba su lomba ta bia pa pa den exterior ato. Mi ta bisa pakiko bo tin ku retirá i p'e kos ki mester bin publikamente. E kos ta duru, mi ta gaña bo, e ta hopi duru. Abo ku Neta tin kòmbersashon? No, bo sa e kos ta dal mi duru. Pasobra nos ta tin kòmbersashon den asuntu di ora ku nos enkontrá ku otro riba tereno to. Bo comprende? Esai mi tin un problema, mi, mi cu ne tabata tin un problema. Anto ne awor aki cu mi ta hambra pe. Hasta mi ta kier a pone un copa entre Juventus y Atletico te recorda. Dedica na Alipio Gulu. Exactamente que me han laga nos no no mi coge si e dal mi hopi duro amo. Pero pero. Anto casi sigur tende anto e ta un guy cu semper ta haci pregunta na FFB anto awor aki ta ken ta bay haci pregunta awor pasobra tur e otronan a kere ketu semper te tabata tabata bisa ta contra Anto awor aki de sistema aki si no ta kiko? No, pero Ta ti bisa ki. bo Ibi e ta for di september el a el a duna su parti na Juventus ku e no ta desea pa sigui mas den e parti di directiva pero el e keda un gran fanatico di di Juventus si kermen di El a kere el ta hopi aña, hopi tempu dediká na futbòl di Boneiru, no pa Juventus so, pa futbòl en general. Bo por bisa fe tempu di Bovo, Boneriaanse Voetbal Bond, awor aki tambe Federashon di Futbòl Bond, FFB, ke men di ta yega un momento ku bo ta bisa laga mi tira e sèrbèta ku e glupsnan den ring, bala ku tur kos den ring i nana, anto sigui drei style un fanátiko di Juventus òf fanátiko di futbòl. Ya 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 pero ami si ta bai te na mi ultimo rosea ami ta keda Atletico Tera Cora. Pero bo ta fanatico di Atletico Tera Cora of bo ta den directiva? No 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 mi ta mi ta un fundador di Atletico Tera Cora mi ta bai te na mi ultimo rosea. Esei ta mi pensamentu i mi ta kere tambe ku Alipio Gulu mester a bai pasobra e tabata un un fanátiko i tambe e tabata den direktiva E por di e por sigui Juventus. funshoná komo konsehero tambe di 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 Juventus, no? Kon? Komo konsehero di e ekipo di Juventus. Sí, korekto. Tur e kos ei ta ta hopi funshon e tabata tin den Juventus, no? Pero ya, bueno, ta kada hende ku nan pensamentu, Pero e cos a dal mi duro si. E tabata un golpi, bo bisa un golpi duro, pasobra semper mi tabata bisele cu mi ta bay gané. Anto tin bes cu la gana mi. Of por ta cu awor aki e cos ta busa e ta fastioso. Por ta cu awor aki cu no por busca hungadornan mas for di den exterior. Anto bera ya cu e ke men laga e bandona pasobra ya el a siña nos con nos mester busca e hungadornan tur e cos ei no. Anto awor aki ya la cu su camina bay ya e cos ya. Ba komende i tambe mi kier a puntra bo esaki Randy. Sí. E wega di Brazil ku Argentina, kon e wega a bai? Mi ntende nada di dje. E wega di Brazil Argentina? Sí. Kua esun ka para? E nan a para e wega. Ta tin un dje wega nan ka para. E ultimo wega ku nan mester a hunga. E ultimo wega nan wega sali empatá na sero. Oh, el a sali empatá. Bueno, ok, hopi bon. Anto, tende, un kos tambe, pa Papa Isenia. Kiko para di hòmber aki? Papa Isenia ta ku Scherpenheuvel na Kòrsou. El a hunga e wega ei, e wega ku e ultimo wega ei ku nan a empatá. Mi no por bisa bo ke tabata ta den wega. Nan a empatá unu unu i no ta Papa Isenia a hinka gol pa Scherpenheuvel. Oh, no no, mi sa ku no te, pero tòg mi ke puntra p'e no, pasobra ya, tin hopi hende ta kore su tras. Entre otro Ibis Rose. No, wak, bon, mi tin derecho. Sí, bo tin Kiko e homber ta un bon futbolista. Mi, mi tin derecho. Bo comprende? Sí, con por laga. Ora bo well, ora bo pone papel riba mesa, te chance ta grande, toch? Bon, corre bon ami, un tami ta bisa. Pero ta Max, Max Centro mes ta bisa. Cu tur cos ta cla. Sèn ta riba mesa. Un ta bèrdat, Renny? Esei mas ta bisa e den djarason. Exactamente. Ba comprende? Pero tur tabla lo bu. No ke buta sèn riba mesa. No. No, no. Mi tin mester di publica e cos aki no. Ba comprende? Si, Ibi, nos ta bai sigui ke informacionnan deportivo. Si, si, corecto. Danki cu bo a permiti mi drenta den bo programa. Bon? Ok. Un feliz atardi. Danki, Ibi. Asina, Ibi Serous, un tiki desapunta of un tiki tristu pasobra Alipio a retira of tuma su retiro for di directiva di Juventus. Kisas aki rato nos ta tende Alipio mes. Su punto di bista, su desishon ku el a tuma i ku nos a ta premir'el basta dia kaba pasobra nos a ta tres'el riba Facebook ku ta ekipo di Juventus tabata ta den reunionnan kaminda nan ta bai reorganisá e ekipo kompletamente su parti di direktiva i tambe parti di hungadornan i Tambe yegando na nan sponsornan tambe cu ta prepara pa e proximo campeonato di Federacion di Futbol. Pero nos ta pasa, nos ta pasa awor riba NBA, nos ta bin na noticianan local. Si nos haña espacio, nos ta naba un par di informacionnan internacional cu nos tin. Cu ora nos ke recorda of mion bisa den bolas. Den torneo di bolas ka tuma luga den e siman aki, bo ta tin e ekipo di DNX ka a bira kampion di e torneos di bolas, bo ta tin e ekipo di BWM tambe ka titula su kampion. Nan dos son e final kaminda DNX ta gana ku skor di diesinku pa kuater i den esun di tres i kuater luga bo ta tin Rocargo ka gana di Coconut ku e skor di diestres pa kuater. Rocargo ta keda na di tres lugar i Coconut naturalmente na di kuater luga i bo ta tin Eider Regulu komo e mihó boche, bocheador, i Sonny Kuidama komo e mihó arimi, arimi. Esei ta den e parti di bolas. Ayera tambe tabata tin un kantidat di partido di bolas. Nos a haña e schedule di ayera. Nos wak e schedule ku nos a haña ayera, pero nos no haña e resultado di e kon e weganan a ayera kon nan a terminá. Nos wak den e informashon ku nos a haña aki ta ku si nos tin e parti di e weganan ku a tuma lugá. Ayera, ayera mester a hunga Flamingo, Flamingo mester a hunga kontra NRS, Torek mester a enfrentá Fire Chicks i Energizer kontra Unbreakable. Tambe ta tin partido ku mester a hunga ayera tambe dos di desèmber, Hororuru kontra Dalspat. Bo ta tin Unbreakable mester a enfrentá NRS i Bo Kuenta kontra Dead Shot. E partido den e rònt di tres. Weganan ku a tuma lugá tabata Fireballs mester a enfrentá Bonaire Stars. Bo ta tin Hot Balls kontra Goldfinch i The Eagles kontra Goldfinch. Mester a hunga ayera tambe. Otro partidonan ku mester ta tin ayera ta Ban Pasa Pret kontra Torrick, Flamingo kontra Girls Switch Swag, Hot Balls kontra Destroyer. Kisas nos ta komprendé ku ta juffrouw Josefia ku ta Marionela Josefia ta tras di e torneo aki. Nos sa si nos por haña un kontakto, si e ta skucha nos, ke por duna nos e resultadonan dje weganan ku tabata tin ayera. Esei ta den bolas. Den parti di windsurf bo ta tin tambe ku den siman o siman e luna, kuminsamentu dje luna aki bo ta tin nos Amado Vrieswijk a bira kampion mundial. El a yega Boneiru djaluna nochi den seno familiar nan nan tabata tin un aktividat di bon bini pa Amado Vrieswijk kaminda Ku ya nan kier hasi algu grandi pa Amado, pero den e kaso aki pa motibunan di Covid, nan a tenele den un seno familiar i amistadesnan, amigunan kòrtiku chikitu asina aki, yam'el asina bon bini i tambe dese'é dun'é pabien pa su logro di kampion mundial den windsurf freestyle. I nos tin ku bisa bo tambe bo ta tin Joep Smit i tambe Tati Frans, Boneiru bon, tres bonoriano den e prome top diesnan di windsurf mundialmente, kual ta Joep Smit ku a terminada di sinku lugá i bo tin tambe nos Tati Frans, nos bisa un dje veteranonan den windsurf aki na Boneiru tambe den e top diesnan el a terminá na di nuebe lugá. Esei ta di e parti di windsurf. Otro informashon ku nos tin, nos ta bin riba parti di futbòl lokal. Informashonnan ku nos tin, Estrella den un reunion ku nan asistent nobo, coach asistent nobo Francisco Rodriguez pa yam'el e bon bini den e staf tékniko komo asistente di Obi Ras. Tremendo e mucha hòmber ki ta di edat di 31 aña. E ta siguiendo su cursonan online di coaching y awor ke ta bay funciona como asistent di Obi y di Obi Winklaar di Estrellas, DT di Estrellas y sigur nan lo forma un tag team sigur hopi bon mirando e mucha homber ki ta tin hopi vision. Den un forma di bisa, bo sa no Feliciano e gaya ki mes ta traha su materialnan di Francisco Rodriguez, un venezolano ku ta e ta train, e ta e ta bon futbolista i tambe e ta e ta siña awor aki pa ta coach, e ta sigui sierto cursonan online. Anto E mes ta traha su materialnan di duna training, no? Anto ora bo mira e materialnan ke ta traha, bo ta bisa, bo ta puntra el unda el a kumpra nan. Asina, asina, laga mi bisa den un forma profeshonal e ta presentá su su materialnan, su ideanan, e tin bon vishon i nos ta desea el tur klase éksito ku e ekipo di Estrellas Francisco Rodriguez komo asistent coach di Obi Winklaar. Tambe nos tin allí e siman aki, siguiendo riba e parti di coaching, nos tin un kantidat di kursista ku a sigui e kursonan di D-License i tambe C-License. Nan a risibí nan sertifikado, nan diploma di e bon trabou ku nan a bin ta hasi òf e parti espektakular Ku nan a sigui e kursonan di di license di coaching di license nos tin e nombernan di kantidat di un personanan ku a risibí por ehèmpel den personanan ku a slag pa di license ta Rudalia Mercelina bo tin Sandy Alberto Evelio Bernabela Kenneth. Charlemagne, spera nos bisa e nomber bon, Julius Rigold, Timothy Richard, Daisy Cecilia, Carlos Jordan Pinedo, Albercito Cecilia, Shoy Wa Schaffers, Schaffertjung, Richard Dortalina, Naidi Cecilia. Esei ta e sunan ku a pasa nan di licen, a slag pa nan di licen, a haña nan sertifikado. Den C licen tambe nos tin e personanan Obed Martes, Fers Gerard Cecilia, Terrence Dagosta Gomez, Rendel Bernabela i Roque Domacassé ku a me a risibí nan sertifikado di C licen. I nos ta haña informashon aki ku e siguiente lèsnan di D-Licen lo kuminsá fin di febrüari 2022. Ke men tur hende ku ta deseá di pasa nan D-Licen por kuminsá na inskribí for di awor, duna nan nòmber i asina warda e próksimo lèsnan di D-Licen kuminsá. I den aprel lo kuminsá ku e lèsnan di C-Licen Plus. I e ora esaki kaba, i ora ku esaki kaba, Den di tres kwartal lo kuminsá ku B-licen. E men di ya pa tur e coachnan ku ta interesá, tur hendenan ku tin gana di bira coach, ku tin gana di tin un D-licen, un C-licen òf un B-licen pa tuma kontakto ku e personanan, den kasonan e kaso Ryan Martha, Naftali Rier ku ta atendé ku e parti aki pa asina bo yega na bo licensenan pa bo pa asina bo ta un coach sertifiká aki na Boneiru den e premiashonnan òf den premiashon no den e entrega di e sertifikadonan nos ta tin Etienne Siley ku tabata di bishita na Boneiru nan a disfrutá di un pasapalo tambe ameno. Den seno kòrtiku si mi kòrda covid nan a tenel e bon distansha den un fiestin chikitu si mi den e siman ku a tuma lugá djarason si nos no ta erá djarason el a tuma lugá esei ta den e parti di di licen kursistanan ku a tuma lugá tabata tin un wega deportivo tambe ayera amistoso ku a tuma lugá ayera entre e rèfrinan di Boneiru i e ekipo di Deportivo. E refrinan di Boneiru a sa di gana di Deportivo ku skor di 6-1. A dal ekipo di Deportivo. E hungadornan di Deportivo keda nan no wòri mashá pasobra nan di nan hunga kontra 14 refri. Men 11 refri riba tereno, un refri pa fluit e wega ku dos linesmen. Ta bira 14 refri. Deportivo hunga kontra dje ayera, anto nan a pèrdè ku e skor di 6-1 i tabata un wega hopi amistoso, bon bringá pa ambos ekipo. E rèfrinan a sa di duna lès riba kada hugada ta dikon e rèfri a fluit. Asina a sosodé ku e rèfrinan a gana di ekipo di Deportivo ku e skor di 6-1. Nos a pasa riba nos a pasa un rato riba e weganan na FFK aya na Kòrsou. Weganan di FFK na Kòrsou ayera e último wega pa buelta di seis nan a tuma lugá ayera. Sup a empatá ku Sitok sero sero. Young Holland ta pèrdè kontra Victory Boys ku skor di 2-0 i Scherpenheuvel i Inter Willemstad ta parti punto na un gol. E golnan di Victory Boys a wòrdu di skor na pa Landaeta na di 18 minüt, Landaeta Cuello, i na di 39 minüt tabata Silva ku a skor di dos gol pa Victory Boys gana di Young Hollands ku skor di 2-0. I Scherpenheuvel pa medio di Pieternella ta skor na di 15 minüt pa habri e skor pa Scherpenheuvel bai ariba 1-0 i den pitu pinalti ta kai aki nana ta e mucha homber Pop ta skor e pinalti pa empatá e partido i esei a nifiká ku buelta di seis a kaba ayera. Ku aminda ku Victory Boys ta kaba ku 10 punto, mi tin bisa tur hende no, Victory Boys ta ekipo, ami ta fanatiko di Victory Boys i mi tabata ex hungador di Victory Boys tambe den parti hubenil. Mi ta kontento despues di mira, despues di tantu aña bolbe mira Victory Boys den e topnan aya na Kòrsou. Nan ta kaba buelta di seis ku 10 punto, sigui pa Inter Willemstad ku 8 punto, Young Holland ku 7 i tambe Scherpenheuvel ku 7. Young Holland a gana di Scherpenheuvel, esei ta dun'é derecho pa e keda na di tres lugá. ku shete punto. E dosnan ku a keda pafó di buelta di kuater ta SUBT i Sitok. Nos ta sigui des e desaroyonan riba e weganan aki ku ta den e parti final aya na Kòrsou di Federashon di Futbòl di Kòrsou. Nos ke kòrda bo ku e wikènt aki tambe weganan di damas ta kontinuá den Sporthal, wega di futsal di damas. Mañan tin e wega di e dies U diestres plu òf U diestres no diestres plus nan ta hunga mañan den e weganan di mañan. Nos wak nos tin e skema tambe di e weganan ei. Nos wak ta kuater weganan ku ta tuma lugá mañan di e parti di futbòl di damas, futsal. Mañan ke men tur hende. Nos check, nos tin, sí, nos tin e nos skema na akinan. Tres or dja tardi e weganan ta kuminsá. Weganan ta interesante. Siman pasá nos a presensiá un dje partidonan di damas ku a tuma lugá na Sporthal. Tremendo partido. Nos a funshoná komo tambe un dje árbitonan ku a fluit un dje partidonan di futsal di damas. Mañan ku ta kuater di. December, pa tres or dja tardi bo tin United Girls ta enfrenta Red Dimers aya na Sporthal y despues tin mas o menos den kare di cuarto pasa di cuater bo tin Red Dimers ta enfrenta ekipo di SV Flamingo. Ke men dos partido interesante mañan di damas. Ya, den e weganan aki bo no por, pa motibu di covid, nan no ta, bo no por tin fanátiko, bo no por tin públiko, kermenti nos ta sòrg pa bosnan haña e informashonnan, sea via di Facebook òf djaluna ora nos tin programa di deporte, nos lo trese e resultadonan pa bosnan. Djadumingu tambe, djadumingu tin e wega di damasnan di e U diestresnan. Su nan bou di diestres aña, e weganan di djadumingu, sinku di desèmber, ta Uruguay ta enfrentá Uruguay Titans ta enfrentá ATC i bo tin ekipo di Real Rincon ta enfrentá Juventus. Esei ta e partidonan di damas ku tin e siman aki organisá pa Federashon di Futbòl Bonoriano den e parti di futsal. Di dama, kualnan ke pusha e parti aki tambe di stimulá e e damasnan na Boneiru pa praktiká futbòl. Esei ta e resultadonan ku nos tin pa bo di deporte. Loke nos ta tin, nos mira ya nos tin mei ora na e kaba ta bai di programa. Nos ke bin bèk riba e parti di Alipio Gulu manera bo a tende nos a informashon. Alipio Gulu a tuma su retiro for di. Direktiva di Juventus e asina pa duna espasio na otro pa hobennan tuma over e parti sigur di nos parti nos ke gradisi Alipio Gulu no komo un di e personanan den direktiva di Juventus pero sigur un di e personanan den futbol bonoriano kompleto praktikamente bo por bisa e ta un di e e Leyendanan di futbòl di Boneiru pasobra na momento ku mi mes a bin biba Boneiru mi tin ku bisa bo e promé nòmber ku bo a tende den futbòl na Boneiru aki ka zona den mi orea despues di defuntu Aubrey Sealy tabata Alipio Gulu den organisashon di Juventus den e parti di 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 FFB di federashon di esun promé ku tabata tin ku tabata ta Bonorianse Futbòl Bond, bo ta tende Alipio su nòmber konstantemente ora di ku tin no nos bisa konflikto, ora tin asuntu di hungadó ilegal ku kiko ku tur ku protesta ku tur ku semper bo ta tende Alipio su nòmber aden pasobra e tabata un dje personanan sigur sigur atento bon dokumentá esei Ibis Rous no a bisa na den su palabranan. Pero Alipio Gulu ta un di e personanan ku sigur hopi bon dokumentá, e ta al tanto di tur lokual ku ta pasa den futbòl di Boneiru, kasimente e ta konosé tur hungadornan aki na Boneiru i sigur den reunionnan di direktiva nos tin un persona na liña. Tio Eddy. Nos tin Tio Eddy. Tio Eddy, bon bini. Ay si, konta, konta ku bo. Amo ta wor ke mi a bira i nan mi ta skucha bo ta bisa asuntu di alipio, no. Bo ta trese kosnan dilanti en bèrdat, Renny. Pero mi tin ku bisa alipio ta un di e personanan en bèrdat for e prinsipionan ku mi por kòrda for den añanan sesenta na e kuminsamentu bini ariba. Alipio ta un di e personanan ku semper. ta masha ligá ku futbòl i pa ami e ta esun ku tabata mas kompleto anto mirando tur e otro nòmbernan ku hende nòmbernan manera Aubrey Seeley tur ta difunto awe diferente di e grandinan ku nos a menshoná pero Alipio ta uno ku a funshoná i tabata aktivo te na e momento ki ku e tuma retiro ki mi ta bisa ta un no un pero e leyenda di futbòl boneriano kua organisatorio kua e partinan di ariba te abou alipio ki ku su bon hopi hende den prinsipio hopi biaha sa tin laga bisa sierto kritika na riba djele pero e ta un hòmber ku a lucha ku alma i kuerpo alma i kuerpo sigur pa futbòl no dus ami ta kere e mester di un un elogio masha masha grandi mes mi ta kere di mi banda sigur sigur Brown chiki ya ba tuma bo retiro i ba hacié ku un bon kos gesto ku mi ta bisa laga hobennan ojalá e hobennan por skucha di nos ku ta ahí te ainda tambe Cuando nan por scucha y nan sigui bo ehempel, sigur sigur paso ta e ta tremendo. Abo den bon y den malo cu contra den sin contra bo, bo haci un trabou masha masha grandi pa e futbol boneriano sigur. Ok, mi ta keda den aki. Danki Tio Eddy, esey ta berdad, nos papia bon di alipio, papia malo di alipio, ami sa cu tin hopi hende ta aprecia Alipio su trabou y mi sa cu tin hende cu kisas no ta gusta Alipio asina tanto pero tog nan ta yama Alipio ora nan ta tin mester di informacionnan sigur pa loke ta trata traspaso di hungador, traspaso di hungador, ke hungador a hunga den cua ekipo den pasado cu tur eseynan Alipio completamente bon documenta. Mi ta kere si. Nos por sinta un dia den un programa ku Alipio Guli konta riba historia di Boneiru, ken ekiponan ka bira kampion, i asta e skornan ke e partidonan a kaba. Mi ta sigur Alipio lo bin ku un beibel kompleto pa bisa bo na tal aña ken ku ken a hunga final, kuantu e wega a sali, kuantu ken a haña karchi kòrá. Ke a hungador tabata ta inlegal e temporada ta tin kuenta ku ofe ora bo skirbi un letter di e nomber robes di e hungador nan ta konsidera ke hungador no ta e hungador ku ta riba tereno ke men bo ta perde bo hasta protesta riba e partinan ey den nos futbol. Banda di e otro trabounan ku Alipio tabata hasi tambe di tene henter un direktiva di federashon di futbol tambe a tanto Skerpi riba desishonnan ku ekiponan òf ku federashon tabata tuma den e diferente reunionnan. Alipio semper ta kòrda, e ta bin bin tres'é dilanti i pone tur hende kòrda kiko a pasa den otro reunionnan, ki desishon a kai den otro reunionnan. Alipio, di nos parti, Nos ta kombersá hopi. Ami ke yama bo danki, gradisí bo pa tur e hopi bon trabounan ku bo a hasi pa futbòl di Boneiru, no pa Juventus so, pa futbòl en general. Bo a hasi pa e deportistanan aki na Boneiru i nos ta deseá bo den e desishon ku bo a tuma awor aki. Bo a bisa mi ku ta pa e parti personal i familiar. Tur clase di exito bo ta keda como fanatico di Juventus, fanatico di futbol y mi ta sigur cu apesar cu bo a tuma bo retiro, mi ta sigur cu cada rato cualke persona di deporte, di futbol, sigur hendenan di Juventus lo acerca bo pa conseho. I pa datos tambe, ke men di bo trabou no a kaba simplemente dor di retirá, pasobra nan lo bai sigui aserká bo pa konseho i datosnan ku nan tin mester i tambe di otro ekiponan i federashon di futbòl bonuriano tambe ora ku nan lo tin mester di sierto datosnan ku nan sa ku serka bo nan por haña nan, nan lo aserká bo i asina p'e futbòl sigui drei tòg i. Un kos ta sigur, nos lo bai sigui mira Alipio Gulo sigur ora kampeonato kuminsá, lo presensiá e partidonan di Juventus sigur sintá den stadion. Ke men komo fanátiko, kier men di Alipio ta ei pa hopi rato mas, pero no den direktiva di Juventus. Nos tin mas yamada na liña aki. Nos wak ken ta na liña. Ta Ivy. Ibi Serous, Ibi Serous un bia mas. Nos tende Ibi. Si, Raya, mi ta tende bo ta bisa Randy, ku Randy. Randy, Randy, ku mi no a bisa ku un hende ku ta habri su boka ora FFB tin reunion, mi a bisa ku semper ta Alipe tabata sali i e ta bisa. e kosnan ku ta bèrdat. Sí, esei ta Mi a bisa, bèrdat. mi a bisa esei i mi mester bisa sí ku Alipio Gulu ta seka dje mi ta haña tur informashon. Oh, Ibi. Ibi. Mi tin, mi tin ku bisa e bèrdat. Mi no ta gaña. Mi ta bisa sistemanan, mi ke men tur e asuntunan di traspaso di hungadornan, kon bo ta buska hungador for di den exterior. Tur eseinan. Te ku mi a bai te Colombia, mi a bai buska un hungador te na Colombia. Ba komende, pero e no a e no a kristalisá. Awor asina ta ku mi tambe ta deseá Alipio Gulo tur kos bon. Ta duel mi si ku la sali pasobra awor aki mi tin mas hende pa puntra pa mi haña informashon. Pero Ibi, awor Awo ki ku. Ibi, awor ki abo ku Alipio por tene man huntu bai stadion bai sinta wak wega di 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 ATC kontra Juventus. Ta algu great, bo tin un No kompaño. no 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 no. Anto ta ki bo ta keda? Mi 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 ta un gai ku mi so por bai stadion. No, pero boso Batin. boso tene man huntu komo amigu, no bai sinta wak e wega. Fanátiko Ma ma si. komo no, mi ta sufisi mi ta sinti mi sufisiente homber ku mi so por bai wega. Ey Ryan Randy wak bon kiko bo ta papia bo tende no. No mi papia nada Pasobra malo. mi bira Pero bo por bira evita, bo por evita i bo por evita ali pa si pa boso bai wak wega. Si, i bo sa kiko mi ta manda un caluroso pabien pa Ryan Frans. Mi tin gana di tene su stem atrobe. Pronto, E ta na pronto. Boneiru. Sí, sí, e ta ei. Bo ta bai tende su Sí. stem pronto. Kora mi ke tende su stem. Danki, Ray, eh, Bon, Randy. Ibi. Ayo. Esei ta Ibi. I nos yega na e parti final di nos programa awe di deporte. Nos bai pa nos kasnan komersial i des sperando ku e informashonnan a yega na bosnan agrado awe. Kòrda nos ta yega no fin di siman mas atrobe Dia Internashonal di Bulafó. Djabièrnè awe ta esunnan ku ta move riba kaya kòrda mantené e reglanan di covid, mantené distansha si bo no tin bo tapaboka i bo sa kuida laga nos tur kuida meimei di e pandemia aki pa asina nos pasa e dianan di fiesta mas trankil ku ta posibel. Danki, ami ta Renny Winklaar huntu ku mi Feliciano Piloto, E e portugues bonoriano. En portugues. Te oro! Te oro!